Kehek tang lake. Ako tum tantili amu lo de lake, tantili amu. Neli ke kachornu je. Nanglitum choma choche. Tantili amu karnu he chumi o la hu abang ke sek ang lang ho. Sek lo jo. Alom so por nang lang. Parke mo la sek lote pangsam nangpo hedi. Pangsam nangpo la hu hek dak dak nangpo chumi vit lo. Ani tum oso kuku huta chu o lama sinon abang ke. Kehek lo tantili amu hek joi o abang ke. Pilma pupo. Kibu pensi theng, theng tam tam po hek ya titi. Neli lagi tantili amu kachornu. Neli arnu lang mo anang paklangpo tang dede. Dot tu. Pamo pen neli karnu ora tantili amu lo jo arnu lap lo jo. Pare lapu abang ke hu hek tang lo jo kehekpo. Chumi o nanglitum ta chutame chuhek. Labang nang hek dun de si dom. Pamo pen kehek re ta tantili amu jo. Kehek tang lake. Ako kehek he dolang, lake kehek he lang jo, dolang jo. Lake kehek tang jo. Jo. Chumi vit. Tang un ta. Un pitene clean re ne. Chumi un nangtum ta chotame. Tang upor hola so apot cholote so di strong upor. Lasi nangtum ta chonan de. Aso strong upor la ta. Good night, guys. Ajo kemi kardom kedo henta dome thakme. Bye.